Kardom. Pini neli kaningje damji abangke kedamtang pen non. Oh, alam o apor alam si neli ningje dampo. Kedamtang itum Taralangso along festival patibom ahut Minister Droupadi Murmu kevangji pura ilitum asar pupu Tuliram Ronghang pen nangpangchenglin si phong jeman kebi kethe sarpi sarpo habe pinpo. Ilitum chonghong prong himan acheng amirdong phrakso pe. Bonsita halabangso arni, halabangso ni Minister pi Droupadi Murmu vangvedet. Anke kemanghu kematlo. Itum Karbi Anglong arat atum, halabangso arni nangkemanghulin ke kematlo. Tuliram Ronghang lapen council keja kethe keding atum lapen la festival nangkepati a-leader atum lapen recho kethe atum, rong aso atum kevangji pu pen ajok chi-oi jok chi-oi ther. Ban tikera pen sitame bahara chiri si dunlo. Hadak chonghong dunlo. Len chepatilo. Iman cheng apongsi amirdong phrakso pe. Tangte kopi apotsi dak kevangvedetlo. Dak vangvedet pen ilitum kopilo ning kachepa-oi abang sori sori lo. Neli rong aso akiluter pi abang ta halabangso Taralangso festival kachepatedunji pura dunlo neli ta. Chongdat chotelo pen. Haladak dun sita neli labangso Droupadi Murmu vangji pu neli ning neli pok ta neli chakhak he. Lapen neli halabangso alen ta patidunde. Athe vangve. Vangve pu asonsi neliphan ke ning nangparenglo, rason dokok. Bang kadokave jengtut ta neli kedunde, ahok chethan daksi apot neli kekem alongsi dokok. Vangve pu abang neli ning nangparenglo ya. Kali pute la kem dora phrong atum ta neli pape apatok on phak na. Neli halabangso amei, halabangso a-minister pen kanghong neli inghong dunde, dunde. Athe vangve pu nening dang ning apathe thedet neliphan. Lalo he, nening apareng no dak ya. Sita laso along APHLC Sar J I Kathar atum ta do pusi pu. Sita neli kedunde dang dapot theklongle sita do pulo sita vangve ako kanghong ahut ta inut banghini nephan nangthan abang do. Ta neli ta mathalo. Oh, alangtum mo vang chetong chetong mesenlo. Ison bak ke alam longdunpo. Jong heta lapu kelangdun chotji atum kalilo pusi ning thelo he. Sita vangvedetlo. Ke vangvelo pu pen nangkekat atum kangchir kelang-it pen, kanghong dor pen, apor kalilo pu chini pen kevang atum nangthanlo. Nang ke vangve pu kipu pen ma vangvedetlo ko. Oh, ne vangvelo pu pudet apot tahai lo konte pu neli chepatari dunlo he. Halabangso arni ke ante Karbi Anglong arat atum ke daksi chonghong phrong kevangthu konat apirthe lo ne. Anke ladak Karbi Anglong asor, Karbi Anglong arlo kedo akeche kebe atum abangke, ho, ladaksi bang apor keme kecho-en do. Hadak vangji pu latum chini-et, hadaksi kevanglo pu latum chini-et, ante Karbi Anglong arat chininedet. Lake Karbi Anglong arat le kachinine kali. Karbi Anglong arat akeja atum abangsi kachinine. Halabangso along pen bang ale cho-en dundet. Anke non ke angthin kachepethelo. Netum hadak isi a-permission longlo apot pu tahai lo mene he. Arnisi chesong apinpo pu KSA atum aphan lapuson aduk alak nangkepi ajakong dokok ke, haladak pen aning nangkachethelo. Lahai aputhak along kachesongpo ason ta dopik, pen kachesongpo aron ta dopik. Lasi kachesong pu koson akachesong pensi kejoike ma lapen ajakong akethe-iji ka, ajakong kachelong-iji ma. Lasi korte lapen ingjir atum kachesong pu ta isi kachesong ron ingthurplut lapen ron ingthurdut pu abang ta neli kematha dam ateng ke chokche. Athe ilitum ke, Karbi atum ke ake-ongdung ta pulo, kachingkime lapen kelu. Jo kamatha tong, kamatha kanglen, lake ilitum ke dokok mati di. Emethang ma chesorsar dam alam kali. Lapen jakong horang bidi sore pu ta non amat ilitum along la-an avedetlo. Kave athe kopilo. Ilitum aphan nangtum ajakong chepedo non pu. Ajakong chepedo-iji arisim abang ke ot pememedet ke. Lapusi jakong ke kavedetlo. Arni jidinglen pen Angtong Ingti lapen akaprek kaprek akorte ingjir atum do-olang, pudam un-et un-edetlo. Alanglitum labangso keche kebe aso bhostarlit ingthan nangji. Lapen sakuri bakuri ta emethasi long nangji. Lapen patta chakan ta ingthan nangji. Keche kebe aso atum apatta kepu. Halabangso alam alangli karjiding kloi pen dambomlo. Halabangso kedambom ahutsi inte labangso keche kebe aso voter list chiklo jon aphrang arnisi nini puchot kali, an arji keding pen council kachari asor ta pechun serak rak ra ingsamjin pen pechun pidet pusonte, pini arni la itum amumar mate itum akorte mar atum areng ahuso jokloji. Lapen non la-an ason ketingtang-e aron avedetji apotlo. Nangkechokche ke komatlo? Council keja atumlo. Ajat pen pusita council keja atum aphan ke amen keklang le klangpo. Athe ilitum rong aso aphan, ekhei aphan, longri aphan kepeme kepechok nangji, lapen kepemepo pechokpo pusi alanglitum candidate thurdunsi chepahailo. Kadokave ta jok apotsi alangli ke hailo. Jo, lahelo. Lasi non itum labangso a-Sixth Schedule ajakong thepiklo. Lahai akeche kebe aso atum pen ta itum kangthan ajakong do pu alangtum chininedetlo. Lasi kachesong aron dopik lapen arsikpik lapen khei kapangri kapangdon pulo tangte, mathadam peme lapen siring chap thek le pute joipik. Bonsita aron chininedet le pute lake sungkrungpo. Kesungji ke komatlo te dak itum Karbi Anglong arat atumsi sungpo. Lapen itum tribal arat atumsi sungpo. Lapusi ilitum piloma non lapu-an theklong pronglo. Council keja atum chokche pu hangjolo. Council keja atum thekthe pusi hangjolo. Tuliram hingno pusi hangjolo. Hangjo jo mamo kangsai apor ni nanglelo pute ko jo pai thudet pulote kosonlo lake. Lasi ingthir-et aning aklong pen keklemji kamatha-et, lapen ketheksel, kereset, kecheroktok abang aphan ingvai thek nangji la. Anitik ke Karbi Anglong ke nangme nangkechokji aphan vang un-e. Lasi la non Sixth Schedule pu alam aphrang van ta dolo pusita ake-ongdung a-political keja atum ipaklang haihe lapen ipaklang kle. Sixth Schedule apower nangpaklang abang ave. Alam ta halaso ke Sixth Schedule pu ta arjuthulong vangve. Lapusi la non J I Kathar sir alangli kaningje, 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 kethan, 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 kethan. Labangso alam kethan loksi ningkan ko-an lo ne ansi non aning ar-er apen a-Sixth Schedule akitap otun palemlem pen langlanglo. Kada ketok do kedo tangkoklo ke. Amatsi inut pen banghini, banghini pen bangkethom, bangkethom pen bangphli, bangphli bangpho bangkep ingkoi pu anke aphi apharo lelo, pharo pharo lang abang dolo. Ansi kalang ahok tema pu. Jo, non ke la-an, Sixth Schedule ke rong aso asat ta chinilo, Sixth Schedule apower la-an akethe. Sita pa-empliji aphan thekthede. La non kethek ser abang aphan le ilitum ko chopuhai thu the le pute kopulo. Sita non kedobom Tuliram Ronghang ke alangli theklo ne, thekthelo ne, sita klemphledet ke thekthedetlo. Pen klem haihedetlo. Lapen labangso voter list ta ingthan haihedetlo. Lasi la kangthanji ajakong kedo abang aphan le non ke ilitum pehai rong lonang. Lapen kali le pu tangte, arni kongko pen ta chohanglo ke, APHLC atum ke. Netum aphan chiklo jon throk council nangpangni non. Agreement chetok ra, mo la netum labangso keche kebe voter list ingthan-etlo pulote ako nangtum chedo thunoi. Pu anta, APHLC atum ke kehanglo. Te la ta alangtum enghoi pen sun selet hui. Thekthedet pulote pidet nangji apotlo. Anke kejoiji kelongji ke Karbi arat lo mati lapen tribal arat lo mati. Lapu ta kroikre. Oso chengpi rai nai, kethip le kethek ta kali, bang le pathip long ta kali. Pu asonsi Karbi atum kesung pangtar arat lo don atum. Lasi ingthir-et ajakong thedung lapen thekser riset cheroktok abang aphan kevangji arni ke MP ke lead vek nangji lapen alangliphan chini vek nangji, ri thek vek nangji, talip thek vek nangji. An itik ke Karbi Anglong ke ajakong horang nangchedo thekthe. Si lake pachedoji aphan itum Karbi arat atum, piloma mekri meklang pen kedo jokloji aphan, non kevangji MP election ke lang peme nangji, ingvai peme nangji pusi neli ke nening kamatha lapen rat atum aphan kachiningri. To pini abang neli la-an apor NOA lo, non kevangji si ardi keding lang. Lahelo, ilam thian sing tonkoklo. Kardom.